Mont a ra mat Aziliz. Evit kavout ul lojeiz, petra quoi. Mankout a ra da Hélène? Non, mais... Non, mais... Ah. Non, on va Zatordalik zouben sorcerezed. Zatordalik zouben sorcerezed. Zatordalik an ganto erbe. Zatordalik an ime Juste chorégraphie. Zatordalik zouben sorcerezed. Zatordalik an ime ganto erbe. Zatordalik an ime Emañ o vont da gregiñ Aziliz, just mat. Emañ o vont da sevel un deltenn evit c'hwezhañ. Displeget em eus dit un tammig dija. Setu e vo lakaet mein e-kreiz, mein tomm-tomm-tomm, a vo bet poazhet en tan da gentañ. Hag e vo fuilhet dour warnañ hag e raio aezhenn dour hag a dommo an deltenn, aer an deltenn, hag a vo leun a c'hlebor ivez. Setu e vo a-wechoù vo un tammig diaes da analañ dreist-holl ar penn kentañ. Met dispar e vo memestra. Setu ar pezh a zo d'ober a zo sevel an deltenn. Aziliz! Hag tommañ. Evit sevel an deltenn ez eus ezhomm. Eun gwelloc'h eo. A vo lakaet d'ober ur seurt igloo, un deltenn igloo. War ar brankoù e vo lakaet pallennoù evit derc'hel an tommder e-barzh. Hag ouzhpennet ur bach evit ma vije c'hoazh fuetañ. Setu aze e welan gwez kistin, setu marteze kraoñ-kelvez kentoc'h. N'eo ket re fall evel-se. Stagañ mat ar c'hreiz. Mais kaout ur sapre dafar pedagogel. Hein. Ah bah ya. Petra ar ger? Isolation pédicellariette. Diffus. Setu. Rez. Ya. Lavar, lavar deomp Delphine petra rez. Ah. Petra emañ d'oc'h ober aze. Waouh, peger brav. Bon, dont a rin en-dro pa po echu. Ouais, peger. Ha depend a ra eus petra vez lakaet ivez penaos ar sant, enfin, Ar c'hwezh, c'hwezh vat eus lakaet eus Tu zo lakaat, mais tu zo lakaat dour hepken ivez. Ouais. Mais c'est ra poan. Ha fenoz e vimp gant dilhad kouronkañ ha setu tout. Ba, on peut derc'hel ur stammenn e c'hellez, hein, mais hag e vo ur vasinenn pe ur saladier bennak gant dour hag ur spouenn hag e war ar mean. Ah ya, moi c'est Ah ben voilà, an eur eo. Mat eo, prest eo. War-lerc'h, ma n'on ket re start, e c'hellimp en em lakaat war an daoulin hag an erc'h e vo c'hoazh tommañ. Bon. Mat eo? Ouais. Bon, bah barrek.